Tahu nggak, ternyata tidak semua petir menyambar tanah. Lebih banyak yang nyetrum di langit. Secara ilmiah, petir juga bisa terjadi antar awan yang beda muatan. Namanya sambaran petir awan ke awan. Dan untungnya, ini jenis paling umum, yakni hampir 80%. Sementara petir yang nyamber ke tanah atau bumi hanya 20%. Sebab itu, meski bak perang bintang, kadang saat cuaca buruk, kita hanya bisa melihat banyak kilat dengan guntur yang tidak terlalu kencang. Ya, langit seolah jadi arena tinju raksasa, dan kita penontonnya.